lei lei. Phi khlaiñ. Kanda phi tharai kane ka pisa kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shuwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno mo? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. Ka Behdieñkhlam ka Raij Jowai u sdang ko nadooh ka 6 tarik uni u bnai, wei daw pynkut ha ka 9 tarik. Kamtæ kam chibynta yong kani ka lehniam, ynne ka khlaw ka 5 tarik, da pynkhooid ya ki yaw hapoh i peit u Daloi, u Langdoh, u Pator, ki Wasan wa kiwi de. Ki thaw ha yaw wa da pynkhooid toh ka madan Datlawakor, ka Pohsawiar, ka madan Chatsukra, ka madan Kñiakhat, madan Pynchong Iadieñkhlam, ka madan Pynchong ya ka Symbud Khnong, ka madan Siatthong wa kiwi. Hawa yaklam wa u Daloi ka Elaka uwa mon u Khlieh ka Niam, u Puramon Kynjing, da ong u wa i pynkhooid ya ka yaw wa man leh ki thaw niam ya ki paidbah u chong khih chong khan ki, ne wow pynemkam ya ki hei emkam wa man ka sngi. Da ong u wa ki soo sngi le yaw wan kiwa man ki sngi ka tayaw Behdieñkhlam, da pynkyrpang ya kini ki thaw neidaw wa daw leh niam ha ki. Chooh chooh da kyntu ya ki paidbah wa hadien wa da pynkhooid wow e yei krehlang ya kiwa lai wa wan, kamjooh kiwa booh kari ha kini ki thaw, wow neh i thaw wa khooid kat hadooh wa pyndep ya ka lehniam. Heijooh i por da ong u wa ki bru dang emkam bha ya i hikai neibhah hawa pynkhooid ya ki thaw da chem ya ki plastic kamjooh i jakhlia iwa ktah ya kiwa pynkhooid ya kini ki thaw. Kani por em i ha Iawmusiang Jowai, ka sngi yong ka tayaw Behdieñkhlam, kawa man ka sngi yong ka jingpynkhooid. Ka jingpynkhooid ya waroh ki thaw niam toh ka jingpynkyntang wa hadien chisnem chisnem ki thaw niam da man ki ki thaw wa e lad ya ki paidbah wa chong khih, chong khan, chong kamai, chong kajih. Lane wow leh ki wan wan emkam neibynta i jingemkam ha ka jingim yong kiwa man la ka sngi. Hynrei ha kini soo sngi le yaw wan, ki sngi yong ka tayaw Behdieñkhlam, da man ka jingpynkyrpang neibhah em ka jingleh niam ha kawi pa kawi na kini ki thaw wa em hapoh Iawmusiang. Ka dam tæ khut i ya waroh kiwa ya uiñ ya lai cha kini ki thaw niam yong ka Seiñ Raij Jowai, wa ha kini ki sngi wa da pynkhooid, ha kini ki sngi da pynbha, wow e ka jingyakrehlang, kamwa i em ka jingyamaya ya phi ki nongkhih nongkhan, ya phi ki nonglai nongwan, ya phi ki nongbooh kari ha ini thaw, wow e phi ini thaw ne iwa khooid kat hadooh dep ka jingpyndep niam Behdieñkhlam. Heijooh i por leh sñiawsuk iwa u chem wa ki bru ha kani ka por dang emkam bha ka jinghikai neibhah yoo i manda pynkhooid ini thaw dang chem chiboon plastic, dang chem chiboon ki jingleh jakhlia, dang chem chiboon iwa ktah ya ka jingsñiaw yong i kam ki nongpynkhooid ha kani ka por. Ka dam tæ booh ka jingkyrpad i waroh, to ni chim i ka jooh ka jingkhleh neibynta wow yada ya ka Bei Rymaw yong i kawa khooid kawa chiar, kawa e i chait khiah, kawa e i bam i dih, kamjooh leh kawa e lad i u khih u khan. Nga kitbok kitrwiang ya waroh kiwa wan cha ka Behdieñkhlam, wa u Tre Kirot Kynrad nang kyrkhu ki hei jingim wa slot tam. Khublei chiboon, chi hajar.